nid jyst tanugen yw e, mae e bob darn o ddeddfwriaeth. Ni ddylai'r Gymraeg fod yna yn ganolog. Ymhen rhai misoedd fe fyddwn ni yn gweld y canllawiau ynglyn â defnydd arian Ewrop, y cronfeydd strwythurol newydd. I mentre cymunedol fel Hermon, Llawfyrnach, mae arian Ewrop o bosib nid yn unig yn gymorth, ond yn hollol angenrheidiol. Meddyliwch chi am faint o waith fydd yn deithio o ddefnydd yr arian yna. Ni wedi cael amcan un, ni wedi cael arian Ewrop yn gorffennol, ni wedi cael arian Ewrop eto. I ni cael arian Ewrop, mae rhaid ni wynebu pam ni cael arian Ewrop, oherwydd y bod ni'n glawd yn gymharol yn Ewrop. So felly, o dderbyn bod ni'n cael yr arian am y rhesymau sydd yn trist, ond ni'n derbyn yr arian, mi ddylen ni fod yn defnyddio'r arian yna i gefnogi y math yma o ddatblygiad cymunedol. Os ydym ni sicrhau bod hynny'n digwydd, mae angen eto ni gael cynllawiau o fewn y cyngor ar sut i ddefnyddio yr arian yma sydd yn canolbwyntio'n benodol ar Gymraeg. Mae gywir yr un ddadl a tanugen. Mae rhaid i ni gael cynllawiau cryf ynglyn â sut mae dosbarthu'r arian yma gan cydnabod y ffaith bod ni'n wlad dwyieithog. Dwi'n gobeithio, wneud y Llywodraeth sylweddoli bod angen i ni'n eto'n rhoi pwysau arnyn nhw i ddatblygu y cynllawiau yna. Mae yna gynllawiau eto, pan mae'n dod ar gydraddoldeb, mae yna gynllawiau eitha soffistigedig wedi cael eu creu o ran yr arian ddatbynion ni 7 mlynedd yn ôl. O ran cynaladwyedd, mae yna gynllawiau yna. Mi ddylen ni fod yn disgwyl canllawiau yr un mor soffistigedig perthnasol o ran y Gymraeg a'r cronfeydd yna. Mae yna siample ar ôl siample, ond y brif neges dwi eisiau cyfleu heddi yw mae'n rhaid i ni adnabod a'r harnesu beth sy'n digwydd yn y cymunedau ni. Mae'n wych. Un o'r ffyrdd o wneud hynny yw sicrhau bod yn polisïau ni ar Llywodraeth ar lefel Llywodraeth ganolog a Llywodraeth leol yn rhoi cydnabyddiaeth priodol i'r Gymraeg. Ddylen ni ddim fod yn goffod gofyn y cwestiwn nawr ble mae'r Gymraeg. Rhan o'n rôl i yw parhau i ofyn y cwestiwn yna nes bydd ddim angen gofyn y cwestiwn eto. Ond, fel dwi'n dweud, un rhais, mae angen i ni gael lleisio o bob cyfeiriad nawr i ddod â'r cwestiwn yma nôl. Mae'n gwestiwn syml, ble mae'r Gymraeg? A dyna'r cwestiwn ddylen ni fod yn gofyn trwy'r adeg i droi darn o ddeddfwriaeth yn reality, a reality yw bod y Gymraeg yn fyw yn y cymunedau ni. So allwn ni ddim anwybyddu polisiau, allwn ni ddim anwybyddu be mae'r Llywodraeth yn gwneud. Y tric fydd sicrhau bod y ddeddfwriaeth sydd â ni, mesur Gymraeg 2011, be bynnag i chi'n meddwl o'r darna ddeddfwriaeth yn cael ei weithredu, bod hwnna'n cael ei adlewyrchu mewn polisiau, a bod y polisiau yna yn cryfhau ac yn rhoi momentum i'r hyn sy'n digwydd mewn cymunedau fel Hermon, ond hefyd yn sicrhau bod cymunedau sydd falle ddim yn ddigon lwcus i gael bills y byd yma, rhan ohonyn nhw, bod y polisïau hunain ddim yn dinistrio cymunedau chwaith. Mi ddylen ni fod mewn sefyllfa yng Nghymru lle mae'r polisïau ni'n cryfhau cymunedau neu dinistrio nhw. Ac er mwyn sicrhau hynny, un cwestiwn, a dwi'n gofyn i chi hefyd, mi newn ni ofyn, parhau ofyn ble mae'r Gymraeg. Please, mae eisiau ni gyd, lle bynnag i ni yn cymunedau, yn ein awdurdodau lleol, yn ein mediadau cenedlaethol lleol, be bynnag, heriwr mlaen i bwyso, a jyst ofyn ble mae'r Gymraeg, a felly rhyw ddiwrnod, bydd ddim angen i ni ofyn yr rhagor. Diolch.